Ay mora. Utena ramasi ke school na kibono to rangel podcast. El podcast yo, el podcast no es. Nyereta angu, tiga mangana mange nyereta. Mama ite mbuna bali ba ku market go. Oma ite mwali ngoli o matsi kwanza ntanga nti. Tume ite kyanga ngirite. To bwana tuto ende mama nae opening to complete. Nyereta. Mwalimu wa kwanza nena mama nolike. Mwalimu imanya uyo teaching practice. Bono akorete famfo etiaga cha osome skuta mete kyao karora abwata machaya na nche. Neki ukugamba sana mwe alisa kalero ali mwe. Twairo. Norwate. Dindetere. Mama no ena ebwata. No ena ente toligereri. Onte igo so mwalimu oyo tabwane tukusike. Ora. 10 plus 4 ni renga. Ingo 10 plus 4 104. 10 obeke fomu tugabu. Nana mama tolo cho mwalimu no monto muri sana. Mara kwa ngitire ntara ruara gaki. Na kuri ntara ruara gaki. Ntango Rikubali tango ndi n'abantu batene rikubali yani. Ese muri yani. Dorika. Tabango. Amore ri olibona mwante beti umusanyo gwa nkori kinanyolete. Tanyolete. Mate ibona nakonyolere. Igo tanyolete mara ngenda bangi. Ngenda bangi. Amore ni nale ngotoma le feo saye mubeke twache kona chiru musare mutu. Atome mate yatome libu mubeke gari bono igachitire njire chigo soka cia saa 10. Na bagocha kona chu agocha kona chu lakini aba tabwati soke na bonko mwechi anache omoreri egasiaro na meto yo iriga mora akuru mora mbia njyo karaga yenda bange chianga tinji wetu komara na onya 10 plus 4 104 ntage toke ndo meet Nairobi na konyorere gas nembona ma very good math ogusunye school na kuririe gas mpaka Nairobi to bange bintu ogende Nairobi ongiranira chibesi cyana gosomera school omosara aba 6000 bawo ko muti chibesi nyingi sana nte toge Nairobi bweterere sobo because ya school te ogokonya you belong to the streets kwa mama no na to meti sabu kesana ne ko te konda kesana no mete ngokene bukoyo ko sikabana igobe bari otende konda me kesana